Boukou dimoun panse ki nek kan al fer fitness lor bann sant fitness, mo gagn mo fitness, la mo kapav renouvle mo deklarasion, se sa la NTA. Me non, NTA, li fer pli boukou zafer isi. Par exanp, apar bann renouvelman motor vehicle license, sa mem deklarasion ki nou koze, nou license tou bann veikil pou li vinn lor semin, par enn plak nimero, kouma zot kone. E avek bann kondision, nou donn permi bann taxi, nou donn permi tou sa bann bis lor larout la, e nou donn permi bann contract car, contract bus, e contract bus, nou ena trwa diferan kategori, enn pou bann etidian, anplwaye e touris. E nou fer bann sesion disipliner, kouma mo dir, si ena kikenn ki'nn fote, ki nou donn sa PSVL la, sa mem pou taxi, swa pou bann contract car, contract bus, si zot inn fote lor semin, nou kapav apel zot, nou pran disipliner, nou kapav tir zot permi osi. Nou donn permi bann part-time driver, full-time driver pou bann taxi. Par exanp, si enn taxi, enn sofer taxi, li'nn vie, li pa pe kapav roul so taxi, li ena permi la, li kapav anbos enn full-time driver, swa enn part-time driver, avek bann kondision normal. E anmemtan, la, nou koumans bouz inpe lor kote paperless. E tou nou bann zafer online, nou koumans donn akse osi bann lapolis kot zot kapav vinn fer bann lanket. Lontan, si zot pe vini fizikman, tir gro gro dosie pou kone ki ransegnman zot bizin lor tel, tel veikil. La, pou linstan, se zot gagn li online. Nou donn akse ladwann, kot dimoun pa bizin bouze aster. Ladwann mem, zot fini gagn tou nou bann done. Ofet, nou pe diminie sa bann fason ki dimoun bizin bouze pou al fer enn tranzaksion. Si al ladwann lontan, li bizin revinn la, apre reale. Aster nou pe diminie sa. Lapolis osi parey, bann fonksioner, bann polisie mem, zot pa bizin bouze, zot kapav fer bann lezot travay. Nou pe fasilit sa. E la, dan deziem faz MVL, kouma sa mo ti anvi dir zot ki MVL online deklarasion inn vinn online, e nou ankouraz dimoun al online, fer zot deklarasion, pa bizin al lapos, pa bizin vinn met lake, kot zot kapav, si zot ena zot fitness, zot lasirans azour. La, nek zot al online lor sit NTA, zot renouvle li, zot pey par kart virtiel, e anmemtan zot print zot deklarasion, zot mem pa bizin print zot deklarasion, zot met li dan zot veikil, se fini. E dan klik 2, 3 segonn, zot fini fer li. La, so deziem faz, se kot nou gagn boukou bann dimoun vinn tir papie gaz. Long, long lake zot fer, parski ler zot vinn NTA, zot bizin Registrar General, revinn NTA, pou regagn nouvo horsepower. Sa osi dan deziem faz, nou pe travay lor la, kot sa renouvelman propriyeter la osi pou al online. Savedir de dimoun, mo vann loto avek X dimoun, nou pou al online, nou fini fer tranzaksion la, e la nou pe travay zis lor kouma nou pou sort out pou sa aster la gagn nouvo horsepower. E kouma sa nou pou fini definir, la nou pou al delavan sa osi. La NTA lor kontwar isi, touletan, tou dimoun ti pe bizin vinn la NTA, swa lapos pou fer renouvelman so deklarasion, swa bann lezot tranzaksion papie gaz, kouma nou pe sanz propriyeter, swa ena bann lezot renouvelman ki zot fer. Par kont, nou bann kontwar inn desantralize osi, right, fizikman, li lor tou bann fitness center, li Curepipe, li Port-Louis, a Plaine des Hands isi, li inn al Flacq, dan sant Flacq, dan District Council so batiman. Nou ena enn dan EVS, Laventure Fitness. Nou, tou seki nou fer isi, laba osi fer. Me kanmem, sa osi, nou trouv ki dimoun la pe refoule mem, li pe kontign vinn isi la NTA mem. Mem kot nou desantralize, laba osi ena refoulman aster. Boukou dimoun, anmemtan, li pe fasilit zot, parski zot res dan lezalantour dan bann fitness kot nou desantralize la, nou bann tranzaksion kontwar. Me kanmem sa, ena boukou. Me alor, nou pe vinn online, sa mem MVL online inn fini vini. Right? Deklarasion, se online. Deziem faz sa proze online pou renouvle deklarasion la, se propriyeter, sanz propriyeter veikil, sa mem ki nou pe koze la la. E la, kan nou sanz, la, seki arive, mo pe vann loto avek enn dimoun, bizin vinn NTA, tir enn papie gaz, fer papie de vant. Mo bizin pran sa papie la, mo al Registrar General dan sant Port-Louis. Kan laba mo'nn fini takse li tou, mo bizin retourn isi a la NTA pou mo gagn mo nouvo horsepower ki mo'nn aste loto la. Par kont la, tousala pou bizin, nou pe refer sa vinn online. Disi kan nou Ziska desam par la, parski la, nou pou bizin get so inplikasion legal. Mo'nn fini gagn reynion avek Registrar General, kot nou fini tom dakor lor boukou bann issue ladan. Anmemtan, Registrar General osi fini devlop bann algoritm, bann zafer software dan so kote. Me la, se zis enn kestion de mont sa online, ki nou fini fer dan MVL, nek bizin azout de trwa ti component ladan. E deziem zafer, se nou bizin get so inplikasion legal. E apre, horsepower la, kouma nou pou devlop sa pou sa dimoun ki aste la, nouvo propriyeter la, eski kouma li pou gagn horsepower la? Si sa osi nou pou met li an la, mo pa kone. Nou bizin get enn kout ki inplikasion kapav ena. Me ziska desam nou pou fini fer li.